Kenapa batuk pilek terus-menerus menyerang si kecil? Jangan salahin musim, bisa jadi radang amandel penyebabnya. Kalau muncul keluhan batuk pilek seminggu reda, seminggu kemudian balik lagi, langsung minum madu Flybi. Flybi adalah madu yang diracik khusus untuk amandel. Madu Flybi khasiatnya alami dan bekerja efektif untuk amandel. Terbuat dari herbal pilihan, ada ekstrak daun cakar ayam, ekstrak daun saga, ekstrak buah mengkudu, dan ekstrak pegagan. Jangan khawatir, madu Flybi bukan kimia kok, jadi si kecil gak akan ketagihan. Aman diminum rutin setiap hari, terjamin BPOM. Buruan beli madu Flybi sekarang di sini.